mayam ahan maktada ikokno khurumjari amadi taram noksari PK channel POTHAMINASI KHANGMINASI channel asina lepnaidana chayol khudingi nomajing namit khudingi thamjariba Chayolgi Rashifal ngasi supuduna laksari ngasi December ki tang mari dagina lakadoriba December ki tang tara fawbagi oiba Chayol sigi Rashifal khudul tamjage ngasi gi Chayolgi Rashifal si adama mahusagumna sammanana tangkak ani thokna tamjage Rashifal khudimakta ngasi ki tangkakta tang mari dagina tang taret fawbagi leiriba Rashifal loina makha tarakpada lemhoriba tang nipan dagina tang tara fawbagi oiba Chayol sigi Rashifal khudul tamjage Rashifal khudimakta hakchangi oiba Chayol sida kari fall leiri loina na mahi gi fall aduga maru oina pakhang lesabi singi fall kari leiri habadu khudul tamjaraga losinjagadabani Mes Rashifal dagi hojare herga Bris Mithun Karkat Singha Kanya Tulla Brisik Dhanu Makar Kumbha amadi aroibida minna Rashifal laukasarga losinjagadabani khudul tamjage ngasi gi thamjariba Chayolgi Rashifal December ki tang mari dagina lakadariba December ki tang tara fawbagi oiba Chayol sigi Rashifal khudul tamjage miyeng taminasi Faredudi ahan masidi Mes Rashifal lokasage Mes Rashifal gi oina tang mari dagina tang taret fawbagi manungda thawdok wathok yamgani sel makhong pangani ningba thungba watkani afabu maruk kara fangani karbar tobudi kanagani aduga lemhoriba tang nipan dagina tang tara fawbagi manungda lamtu chatkani pung isai tobudi mingchat fangani aduga imung manung semgat sagatgani fam hongani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhang lesabe singi oinadi thungnagani ani subda lokasage Bris Rashifal gi oina tang mari dagina tang taret fawbagi manungda wanomba sakri khra thangani suba nomba karwar tawba kanaba watli maruk afabu khra tangani lamda chatpa kaide aduga tang nipan dagina tang tara fawbagi manungda sasan gi mari da sel chatkani mari matagi mafamda ningba thungba watkani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi atanba khara fawgani aduga pakhang lesabe singi oinadi haina singnagani Mithun Rashifal gi oina tang mari dagina tang taret fawbagi manungda wakhal charangnagani thabak tawba sarak sahing tawgani anobu maruk fangani mathau yamgani aduga tang nipan dagina tang tara fawbagi manungda sel makhong pangani anobu potsai lepsingani wanomba sakri thangani ningba thungba watli haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhang lesabe singi oinadi haina singnagani Karkat Rashifal gi oina tang mari dagina taret fawbagi manungda pungisai gi thabakta mingchat fangani aru anangi potkit karbarda sel fangani fam hongani lamda chatpa kaide aduga tang nipan dagina tara fawbagi manungda mari matagi yumda lakani anobu maruk fangani potsai lepsingani haksangi oinadi khwang nungairoi aduga mahigi oinadi mayai oi pakhang lesabe singi oinadi thungnagani Singha Rashifal gi oina tang mari dagina taret fawbagi manungda anoba nungaiba paw tagani sana khonabagi thabakta mingchat fangani wanomba mai pakani fam hongani marup yamgani aduga tang nipan dagina tara fawbagi manungda lamda chatkani potsai leisili mathauda pukning sangani wakhal nungaigani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana chatli aduga pakhang lesabe singi oinadi thungnagani Kanya Rashifal gi oina tang mari dagina taret fawbagi manungda mathau singani sel makhong pangani anoba marup fangani fam kagani wanomba mai pakani aduga
lemhoriba tang nipandagina tara fawbagi manungda lamtu yengba chatkani sana khonabagi thabakta mingchat fangani mathauda pukning sangani pochai lepseli haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana chatli pakhang le sabi singi oinadi thungnagani asumna mathangda lokusage tulla Rashifal gi oina tang mari dagina taret fawbagi manungda karwarda ningba thungba kharwat kani wano masakri thangani fam hongdo hongjin tawgani sasan gi marida sokani sel makong pali aduga tang nipan dagina tang tara fawbagi manungda lamtu yengba chatkani anoba pautagani karwar tawba saukatli sana khonabagi thabakta mingchat fangani laitin gi thabakta pukning sangani haksangi di kaide mahigi di sakri khra thangani pakhang le sabi singi oinadi haina singnagani brisik ki oina tang mari dagina taret fawbagi manungda wakhal sarang naba laklagani ningba thungba watkani wanoma wahi nungsiraga tokani sel makhong pangani mari mata yumda mari mata ga pun chamin thakminaba fangani tang nipandagina tara fawbagi manungda lamda chatkani anoba marup fangani fam hongdo hongjin tawgani sayen gi karwarda sel mangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi atanba kar fawgani pakhang le sabisingi oinadi haina singnagani dhanu Rashifal gi oina tang mari dagina taret fawbagi manungda sel makhong pangani haksang nungaiba watli mi khatnaningani section bio karwar sel mangani ningma thungba watli pungni sei tawba kanagani lamda chatpa kaide aduga tang nipandagina tara fawbagi manungda lamtu yengba chatkani anoba paw tagani I paw khomjingani imung manung semjin sajingani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi talli pakhang le sabisingi oinadi muknagani makar Rashifal gi oina tang mari dagina taret fawbagi manungda mingon lekhiba sel lan fangani suba nomba karbar tawba kanagani anoba marup fangani lamtu yengba chatli tang nipandagina tara fawbagi manungda fam hongdo hongjin tawgani wanoma mai pakani mari mata na upai tawgani imung manung semgat sagat kani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana chatli loina na pakhang le sabisingi oinadi thungnagani kumba Rashifal gi oina tang mari dagina taret fawbagi manungda sel makhong pangani pochai mangba tahauba tawgani afaba marup tangani imung manung semgat sagat patawgani mathau singani thauba hiba matamni aduga fam hongdo hongjin khara leigani adubu tang nipandagina tara fawbagi manungdana wanomba sakri thangani lamda chatpa kaide mina kalakani tawbatabo anoba nungaiba pawde tagani I paw khomjinba tawgani haksangi oinadi puk khara nungairoi mahigi oinadi kaide loina na pakhang le sabisingi oinadi muknagani asumna ngasigi thamjariba chayolgi Rashifal asigi iro hetloibada minna Rashifal lokachage minna Rashifal gi damak miyamna khorang ngainariba Rashifal sida tang mari dagina taret fawbagi manungda phi gi thabak sana gi thabak lupa gi thabak karbar tawba kya sokhatpa matam oigadori jagoi isei tawba mingchat fangani wanoma mai pakani fam hongdo hongjin khara leigani loina na tang nipandagina tara fawbagi manungda sasan gi marida sel chatkani lairik phongani leikai gi thabak thoramda thawai yaugani mari mataga punna samin thakminaba phangma matam oigadori adubu haksangi oinadi thoina kaiba leite mahigi oinadi fajana chatli adubu pakhang le sabisingi oinadi thungnagani asum ngasigi thamjariba chayolgi Rashifal si matang soida tension jage thamjaningbu wafam amana thamjariba chayolgi Rashifal sida mipum khurimak loinamak sanani habidi leitabani chorakpa khara masa gi oiba Rashifal haiba natabanina kaman oiba chorakpo oina masa gi leiba habidi Rashifal khunimak singki chayol sida leigadabodo khara khomjinjaraga haijabani
ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ